Bom dia cabo-verdianos, mo ki sta hoje? Tudo nos conforme? Feliz quinta-feira pa nhos tudo. N sta di sim li quinta-feira logo cedo, ka sta cedo, 8 9 26, não 8 26. Tanto dja sta dja li, mas sta um sol sabi, sol ki ta sai logo cedo sabi na Estados Unidos, dja nu sai modi nu ta aprecia kel sol. Ah, me rosto pa luta, nhos também sabe nhos sta na kel luta, cabo-verdianos é di luta. Ah, hoje igual nu ta fala um pouco di, di, di kuzê ki passa ontem na comício di Francisco Carvalho, né, líder de PAICV, candidato a, a primeiro-ministro, candidato de oposição ali sim, que tem ideia, que crê bem para bem, tra Ulisses Correia e Silva de liderança e posiciona ele. Ok, agora na comício de ontem nota, ou no Cabo-Verdianos nota, N ta pensa ma tudu Cabo-Verdianos nota, ma ma un di kes distaki di kumísiu foi promesa, un promesa ki el faze, ki el tinha fetu, ki é promesa di konstruson di aeroportu internasional na ilha di Son, na ilha di Fogu, sidadi di São Filipe, más konkretamenti. Ah, purtantu, undi é ki el ta konsigi liga Boston, Boston, ah, São Filipe diretu. Kel-la é promesa ki el faze Cabo-Verdianos ku intensões di, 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 purtantu, di konvense, ta fla algen más di Ilha di Fogu, né, pa vota na el dia 17. Tantu kel promesa. Boston, uh, São Filipe, Boston, São Filipe direto. Kel-la é promesa di Francisco Carvalho, kel-la dja promete el antis. Só ki des bes onti, igual na, na, na promete, ki el promete, Dja bo e bai un bokadinhu más lonji, un bokadon, nen ka un bokadinhu, un bokadon más lonji, pamodi promesa dja ka foi so di, i purtantu konstruson di aeroportu na bo, na, na, na Son Filipi, pamo tanbe prometi vou diretu Son Filipi Brockton, unde ki N ta pensa ma e tene intensons di konstrui aeroportu internasional na Brockton, pamodi Kabrianos, aeroportu internasional na Brockton ka ten. Brockton ka ten aeroportu internasional. So, purtantu, si Francisco Carvalho sa ta prumeti voo diretu Son Filipe, Brockton, e ten ki faze aeroportu non so na Son Filipe, mas tanbe na Brockton. Aeroportus internasionais, pamodi kel la na Brockton ka ten. Agoa, pa isu, gosi N ta fla Kabrianos, nhos odja, e pur isu ki nu ten ki presta atenson na kuze ki ki lider di opozison, Francisco Carvalho nes kazu li, sa ta prumeti kabuverdianu nes kanpanha li. Pamodi es sta ku promete kabuverdianus un series di kuzas ki para alén di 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 é ka pusível di faze, dja go es sa ta omenta-s ne tudu kes inposibilidadis li ku un úniku objetivu di konsigi votu dia 17. El é ka sta priokupa, el ka sta priokupa ku inpaktu ne. Ku inpaktu ki pode ten na, na, na kes tipus di promesas la. El objetivu, ou better yet, el sta preokupa ku inpaktu, el sta ta asumi ma inpaktu é, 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 é só pa el konsigi votus. Mas entretantu, el ka sta preokupa ku verasidadi, ku realidadi das koisas. El sta prometi só voo São Filipe Brockton, Brockton ka ten aeroportu internasional, modi kel-la é posível? Tantu Kabrianu, nu presta atenson dretu. Bu presta atenson ora ki ki lider di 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 PAICV sta sta fala, sta fazendo promessas. Tudo kes séries de promessas, passagem 500 escudo, 5 mil escudo, saúde de graça, uh, uh, grátis, uh, universidade grátis. Kes li é impossível. Kes li é impossível, cabo-verdianos. Dja ba na ponto ti go ki es ta es ta prometenu voos diretos pa sidadi di Bos di di Stadus Unidus ki nen ka ten aeroportu internasional. Né? Ka ten aeroportu internasional. Ka ten nisidadi di ten aeroportu internasional na Brockton, pur i sinplismenti pamodi distansia di Brockton pa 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 Boston, aeroportu internasional Logan, é serka di 25, 30 minutu. Ok? É ka é, é, é pur i sinplismenti E, e, e ka, e ka, e ka ta justifika, né? E ka plausível. You don't, bu ka ta faze un kuza di kel-la, bu ka ta faze dos aeroportu internasional ku kel distánsia la. E ka pur akazu ki Brockton ka ten. E pamodi, na verdadi, e ka plausível, ka ta faze sentidu. Mas el, el Francisco Carvalho, dos kuza, ô e ka sabe, ki na verdadi e devia sabeba, purtantu, ô e sabe, e sa ta trata kabuverdianus di parvu. Trata kabuverdianus di ignoranti, ker dizer, ma kabuverdianu ka ta persebe. Bu mora na Brockton, a partir di mumentu, bai di Brockton, a partir di mumentu ki el fla-u voo diretu São Filipe Brockton, bu ka ta nota ma Brockton kuazi ka ten aeroportu internasional. En kontrapartida, Ulisses Correia e Silva kaba ku konkretiza un di ses promesa dia 5 di maiu li. Promesa ki el promete ma voo di voo, purtantu, diretu di Stadus Unidus pa Kabu Verdi ta torna ta torna kontese. E ta restabelese-l. E kaba ku konkretiza. Tevi muitas dúvidas, muitas dúvidas, spesialmente, partikularmente na redi susial. Algen ta kistiona, ta kistiona, ta duvida di nos lider. Ma dia 5 di maiu li, TACV atera na na aeroportu di Providence, TF Green Aeroport, na Providence, kapital di stadu di Rhode Island. Mi por akazu N ka tevi ninhun oportunidadi di bai pamodi N sta trabadja na mumentu, ma sin sin era pa N traba dia fora di trabadju pa N ba, pamodi kel-la é atu é stóriku, né? Pamodi dipôs di dipôs di 6 anu, dipôs di pandemia, nos tudu nu sabe di pandemia, kuzê ki pasa na pandemia, covid kaba ku ku leba más dizenas y dizenas di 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 konpanhia aéria a bankarota. Bankarota, kebra, fika kebradu, kaba. TACV, nos konpanhia di bandera, TACV ka kaba, e kai go, e kai, e kai, suspendedu voo, ma 6 anu dipos, sob lideransa y tutela di Guvernu di Kabu Verdi, Ulisses Correia e Silva, TACV torna ter otru bes na Providence, des bes go na Providence, Rhode Island. Voo diretu, di li nu tene voo diretu Providence, Praia, diretu. Ma mesmu asin bu ta atxa kes kriti, kes kes kritikus, né, kes algen ki ta kritika, kes du mal, pesoas du mal, mesmu asin es atxa na, na moji, bo ta faze voo diretu pa Providence, pamo ka faze pa Boston. Você ntende? Ma si fazeda pa Boston tanbe, se fla, no, mi era pa faze na Brockton. Pa na konstrui un aeroportu internasional na Brockton, pa faze pa Brockton, pamo Brockton ten kumunidadi kabuverdianu mas txeu. Tantu ken ki é du mal, kes ki é du mal, es ta kontinua ser du mal. Mas Kabu Verdi, Kabu Verdi, kabuverdianus, nu apresia nos lider Ulisses Correia e Silva. Nu ten un lider, el é formidável. Nu ten un lider kapaz, nu ten un lider konpitenti, nu ten un lider diterminadu. I más di ki tudu, go kabuverdianu, nu ten un lider ki sta, ki sta, ki sta dispostu a sirvi-nu. Dja entrega si vida, dja entrega pratikamenti si vida a en funson di sirvi povu kabuverdianu. Ulisses Correia e Silva. Kel é úniku justifikason. Pô, mi te as ves N ka ta ntende pamodi ki kel omi la sta ta kori riba kori baxu pa kabuverdianus. Mas prontu, é pamodi el é un lider. Algen di kel la é ka txeu, é ka txeu ki ta faze sakrifisius ki Ulisses Correia e Silva ta faze so pa kiston di Kabu Verdi manti na nivel ki sta. País más ben governadu di Áfrika, un di kes mióris demokrasia du mundu. é Kabu Verdi. 4.9 pur sentu di dizenpregu. Taxa di dizenpregu 4.9 pur sentu. Na Stadus Unidus pa sema, N ka se si ka e txiga 4.9 pur sentu. N se sta riba di 4 pur sentu. Né? Kel-la é rekorde, 4.9 pur sentu di 4.9 pur sentu di, di ki é taxa di dizenpregu. Na 2016, kantu Ulisses Correia da Silva tomaba, purtantu, entraba na, na si primeru mandatu, taxa di dizenpregu era 15,7 pur sentu. Imajina un riduson, un riduson radikal. Kel-li é un marku stóriku. Ma mesmu asin, e ka ta brega, e ka ta txel ta bazofa. Ulisses Correia da Silva ta manxe ta faze. El ta manxe ta faze pamó el, na verdadi, el dja disidi ma el si vida é sirvi povu kabuverdianu. I nos é sortiadu pa isu. Nos é sortiadu pa isu. Nos país nes mumentu li, Kabu Verdi é un di kes país, un di kes distinu más atraenti di mundu en termus di, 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 di turismu. Nu ten númeru más elevadu di turistas ki entra Kabu Verdi nes anu li, rekord. É un investimentu ki guvernu di Ulisses Correia e Silva faze ki sa ta paga dividendus gosi li. Kabu Verdi gosi dja bai na pontu ki es ta produzi si propi kapital, es ta jera si propi, es ta generate, es ta kria si propi kapital ao pontu ki ki kaba ku finansia, purtantu orsamentu di stadu kuazi 90 pur sentu ku si dinheru, ku si propi dinheru. Na merkadu internasional nu ten un kredibilidadi extraordináriu. Nos credit ratings é B plus, B plus ou A mais, ou A, B mais ou A menos. N ka sa sertu, n ka sa sertu, ma é entri kes dos. O ki signifika nu ten bon kredibilidadi a nível internasional. Purtantu, Cabo, Cabo Verde sta ben puzisionadu, kabuverdianus. Nu sta rei di ben puzisionadu, ben puzisionadu. Tu txiga dentu praia bu ta odja un dinâmika dentu praia la bu ta pensa bu sta na na Nova York. Dentu praia, kel dinamismu, bu ta odja povu sta muvimenta, é un é un lugar propi. Praia nes mumentu li, dipôs ki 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 Ulisses Correia Silva, purtantu, asumi lideransa di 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 Kabu Verdi na kes últimus 10 anus li, Kabu Verdi transforma i di ki manera. Purtantu, úniku kuza ki nu meste é ki tudu kel transformason, kes susesus ki Kabu Verdi ten stadu ta ten sob tutela di Ulisses Correia Silva i si guvernu, nu meste mante-l. Kabu Verdi ten stadu ta kaminha senpri pa frenti, nu ten ki kontinua ta kaminha pa frenti. Nu kontinua ku nos stabilidadi ki nu ten, nu kontinua ku nos dizenvolvimentu sob tutela di Ulisses Correia Silva. Purtantu, kel-la Kabu Verdi. Dia 17 nu bai, nu ba da Ulisses Correia Silva más un votu di konfiansa pa e kontinua ta leba Kabu Verdi senpri pa frenti. Purtantu, é isu Kabu Verdi. Nu bai. Kabu Verdi pa frenti. Bon dia.